Tere tulemast tagasi Minecrafti vaataja. Tere tulemast, Minecrafti vaataja, tere tulemast vana vaataja, tere tulemast uus vaataja. Enne kui me... Eriti sina uus. Vanad on armsad, aga uued on veel paremad. Uued on paremad. Meil uued meeldivad. Räigelt meeldivad. Ja et kui teil on, teil on sõpru, kus näinud ei ole, siis nagu sundige. Ja. Siduge nad toolikülge ja laske vaadata. Kaarel, aga... sa ei saa enne toast välja, kui sa ei ole Minecrafti vaadanud. Just, umbes nii. Ühesõnaga, vanadele vaatajatele ma tahaksin kiire tähelepanu juhatada sellele, et meie nimed on teised. Jaa, Sten ei ole enam Salakor, vaid on Koorus. Ja Märt ei ole enam Veurolaser, vaid on Aatom Kõrk. Põhjus väga lihtne, kunagi kui me Minecrafti alustasime, need olid meie kasutaja nimed, aga need ei olnud parasegu saadaval. Aga nüüd natukene aega tagasi Minecraft lubas nimesi vahetada ja me saime oma päris kasutaja nimed siis tagasi, mida millega me alati tegelikult mängida tahtnud oleme. Just. Mm. Aga. Aga. Meil on üks missioon ees. Meil on üks missioon ees. Ja ma siia ma ikkagi enne seda, kui me ikkagi reaalselt kuhugi lähme, ikka veel, siis ma lihtsalt tahan, et ma oleks selle ütelnud ära, et siis mul on pärast parem olla. Nii. Minu arust ei ole see kõige parem mõte siiski. Minu arust kõige parem mõte oleks otsida see korp üles ja kohe mätasse lüüa kõik. Aga mis moodi me siis paremad oleme kui Janks? Lähme. Ei, see on nagu preventiivne meetod, et me nagu lööme nad enne maha, kui nad meid maha löövad. Me ei tea, kas sa nagu ütled, et nad oleks nagu mingid maailma kõige halvemad inimesed, me ei tea seda veel. No, aga nad jälgivad meid, see on juba nagu normaalses maailmas oleks see praegusel hetkel juba lähenemiskeldu. Aga olgu, teeme selle ühe ära, siis vaatame, mis saab, ma sellega olen nõus. Teeme ühe ära lihtsalt. Siin on ajud. See on suureks kasvanud ahepeal. See laps vä? Ei, see on mingi teine tüüp. Kus sa lapse pealid? Ei tea. Ühesõnaga, meil on vaja üles leida, nagu ma aru sain, siis puuraidur. Või siis kõigepealt sepp vä? Väike puuraidur on siin. Oppa. Wow, kuule. See on nüüd Tinkers Constructi mood. Ja ma arvan, et see oleks päris hea mood, millest alustada kursjuures. Et ma arvan, et äkki me vist külast ära varastama ei hakka neid asju. Aga ma arvan, et esimesel võimalusel ma üritaks nagu seda moodi tutvustada. Sest see, okay. on nagu päris äge. See on nagu päris, okay. päris äge. Selge. See on huvitav, et siis on olemas on muidugi. No, Seppi ilmselt elab kusagil siin. No, siin ei ole ju silte use peal ju. Aga... Apa! Näed. Mida? Tule alla, tule siia, kus mina olen. No, kohe, kohe. Siin... Ta ütleb, et siin oli silte use peal, siin on reaalselt silte use peal. No ja okay. Näed, siin on näha ka, et siin on puuraiduri värk, siin on puid ja siin on puud maha ka pandud ja. Mhm. Okei. Okay. Ühesõnaga, lihtsalt nagu jalutame sisse ja... Tere! Tere, hallo! Oh, me siis. Tahame... Tulime puitu ostma. Ma võtan seda üleval ja ülevalest. Ei ole. Tee kastitu jaoks. Kõik, mis ei ole kinni naelutud, võtame kaasa. Siin on mingi paperilet. Ma võtan selle igaks juhul kaasa. Ma võtan siis selle kirve. Võtta see kirves. Ja ma tead, ma teised asjad praegu jätaks vist siia. Ärme hakka. Pigem oleme head. Selles mõttes oleme head, okei? Okay? Ärme hakka sarastama asja, aga ma tahaksin tähelepanu juhatada vaatajatele sellele, et need väikesed jupikesed, mis siin on, ongi osa Tinkers Constructist, nii et sellest me võibolla hakkame varsti ühel hetkel rääkima. Just. Aga siin oli väikene kiri, ma loen selle ruttu läbi. Ma saan veel rikkaks. Mu raudkirves on nii hea, et puud kukuvad nagu muu seas. Ma loodan, et keegi uurima ei hakka, kus ma kirve sain. Mul ei ole ju luba, et siin kandis kaevandada. Sepp ei ole siiamaani aru saanud, et ta rauda puud on. Loll mees. Ja siis on kirjutatud raha ja kolm müümärki. Ühesõnaga, meil on tegelikult üles tunnistus ka olemas. No, kas ei tundu sulle veits veider või? Mis asi? Et nagu... Ma ei tea, ta paneb ise üles tunnistuse endale siia kasti või?
Mis on ta päevik või? Mis ta kastis hoiab? Ma ei tea. Sten, aga pane raudkirves siia tagasi. Pane. Pane. Ma tahaks teada, mis nänd see on, mis see korp meile pakub. Nagu tasu eest või nii. Ei, ma ikka võtan selle kaasa, aga jätame selle kirja siia. Jätame kirja siia. Sest muidu see sepp tuleb, vaatab selle üle ja ongi... See mõte puuraidur. Puuraidur, jah. Vaatab selle asja üle ja saab aru, et midagi valesti. Ma ei tea, aga kas peaks nagu sepale või nagu sepale rääkima ka midagi ütlema või? Ma ei tea, aga... sepp on ka. No, või lähme koju tagasi? No küllab ta siin kuskil siin majas on, aga... meid pidi ju jälgima mingi agent. Nii et selles mõttes korbi mõistes on meie nagu asi lahendatud. Mulle meeldib see, et ma olen kirjutanud spooner valesti, ma olen kirjutanud swapner. Ma siin kohan näitan ka, et kui me käisime kaevamas, siis ma leidsin ühe monster spooneri, kus tuli esi põl koletisi välja. Aga kuna ma seda praegu kasutada ei taha, siis tegelikult ma võitan emmi, lähen waypoints, siin on mul kirjutatud see swapner, siin on kirjutatud on, ma võitan see peale, siis on off, võitan escape ja praegu on see koht siis ära peidetud. Kui ma seda kunagi kasutada tahan, siis ma saan ta uuesti tagasi kutsuda. Kuule, aga see, nagu ühesõnaga, nagu me sellest rääkisime, siis juba meid pidi jälgima mingi agent, eks ole? No vaata, üks mees on katusel näiteks. Mul on siuke tunne, et see agent ei ole siuke tavaline külaelanik. Ma arvan, et siin on keegi veel kuskil. Ma nägin just Elvise moodi meest. No see on ka külaelanik ju. Ei, no selles mõttes, et no fakt on see, et see korb kirjutas meile, et neil on siin külas agent ja tema ütleb meile, kui töö on tehtud. Nii et tema ütleb sellele korbile, et töö on tehtud ühesõnaga, nii et minu poolest me, jah, lähme tagasi. Ta meil on nüüd kirves. Ja hurraa, eks ole tõesti. Pigem ootab nagu, võite, mille see vaevatasu tuleb muidugi. Ma ei tea. Peaks sööma vahem. Nii. Ma ei tunne ennast hästi sellepärast, aga last olla. No. Nii, aga, ma ei tea, sina võtta see enda kätte, sest see on varastatud. Ta on konfiskeeritud. See on tagasi varastatud. Konfiskeeritud. Olgu konfiskeeritud. Kui tol hetkel, kui meile antakse ametinimetused, et me oleme šerifid või politseinikud, siis ma olen sinuga nõus. Võtta kartul. Mida tahtsin, me nägime seal väljas, seal kaugemas külas, nägime nüüd Tinkers Constructi ühte sellist ehitist. Ja kui ma nüüd päris aus olen, siis tegelikult võiks kogu selle asjaga natukene alustada. Et ma jagaksin nagu selle õpetuse nii-öelda kahte nagu erineva soossa ära. Et alustaks baas asjadega, alustaks praegu. Uh-huh. Et mida põhimõtteliselt on vaja, et Tinkers Constructis alustada ja kui päris aus olla, siis tegelikult te peate ikka väga vähe mänginud olema, et sellega alustada saada. Aga Tinkers Constructiga on see lugu, et alguses on need Tinkers Constructi asjad ikka võrdlemisi mõtetud. Ikka tema kõige suurem nii-öelda, kuidas ma nüüd ütlen, nagu tugevus või tema kõige suurem erilisus nagu seisneb ikkagi nagu kaugemas tulevikus, nagu lõppupooles need asjad, mis sa ikka saad, on ikka teha väga-väga-väga vapustavad. Aga me tahame sellega alustada. Me saame vähemalt alguse tehtud, siis meil on kõik olemas ja selle jaoks on meil kõigepealt vaja puitu. Ja õnneks meil on 31 puitu, sellest peaks enam vähem piisama. Ja hakkame siis ühest otsast hakkame pihta. Kõigepealt on meil vaja sellist asja nagu crafting station. Ja ma kirjutan siia selle sisse, sest nii on otsida jube hea. Ja ma vajutan selle peale R-i, nagu õpetanud olema ja selle jaoks on vaja lihtsalt ühte crafting table'it. Selge, mitte mingi keerulist. Saame ühe crafting table'i ja siis me paneme selle uuesti lihtsalt craftingusse tagasi ja meil on ka crafting station. Mis nüüd selle vahe on? On crafting station ja crafting table'i vahe on see, et kui sa paned mingisugused asjad, mingisugused itemid, paned crafting stationisse sisse, siis nad ei kaosid ära, kui sa laua juures teemale lähed. Et sa tuled tagasi ja nad on siin ilusesti sees nagu olemas. Ja kes veel aru, ja nüüd mina siis näitan, mis juhtub, kui ma teen seda tavalise crafting table juures. Oletame, et ma tahan teha kirka nõnda. Ja siis ma mõtlen, et ma ei tee kirkat, vaid need, siis kõik need asjad kukuvad, see on mul näevati pikali. Noh, nagu tavalises Minecraftis põhimõtteliselt. Just. Ja.
Ja järgmise sammuna, mida meil vaja on, meil on vaja sellise nagu stencil table. Me vaatame R-i käele siia peale, selle jaoks on meil vaja puid blanke ja blank patternid. Ja blank patterni me saame vajutama siia R-i peale. Meil on vaja pulki ja meil on vaja blanke. Olgu, lähme vaatame. Kindlasti on pulki kuskil träni hulgas, väga palju. Leidsid. Leidsin. Selt. Ja siis me võiksime nüüd isegi siia sisse jätta, sellepärast, et neid läheb isegi, neid läheb hiljem veel rohkem vaja. Aga enne oleme mõistlikud, tame natukene neid blanke. Paneme need siis niimoodi. Ja nüüd meil on stencileid, või noh, meil on blank patterneid. Võtame siis praegu paar tükki neid ära. Vaatame täpselt, mida meil selle jaoks vaja oli. Meil oli vaja blank patternit ja blanke. Nii. Nüüd ei ole mitte midagi muud, kui paneme ühe siia ja meil on olema stencil table. Ja nüüd me saime koheselt ühe raamatu. Ja see raamat on teil tegelikult alguses olemas. Ja selle nimi on see Materials and You, ehk siis materjalid ja sina. Et kui teil seda raamatut alguses ei ole, siis täpselt selle sama retseptiga, mida mina praegu tegin, te saate selle raamatu kätte. Ja põhimõtteliselt see raamat annab teile kõik baastõed. Kõik, mida te selle moodi kohta teada tahate ja teadma peate, aga kui ma päris aus olen, siis nagu video on seda asja oluliselt nagu lihtsam selgitada ja selgeks õppida, sellepärast, et see raamat on ka päris massiivne, nii et paneme selle praegu siia ära. Ilisaks selle on raamat ka inglise keeles. Just. Nii, ja paneme nüüd selle stencil stable, paneme siia kõrvale maha ja see, kuidas te need maha panete, on tegelikult isegi oluline, sellepärast, et need saavad oma vahel, saavad need päris hästi need nii-öelda blokid ja itemid saavad oma vahel läbi. Nii, järgmisena on meil vaja sellist asja nagu part builder. Me vaatame seda, kuidas seda vaja teha on. Aha, lihtsalt üks log ja üks blank pattern, väga lihtne. Üks log, üks blank pattern ja meil on part builder. Paneme selle ka maha. Järgmisena, neid kokku on neid itemid 5 tükki. Ja lõpuks see kõik tasub ennast ära. Järgmisena on meil vaja pattern chesti. Vaatame jälle, kuidas seda teha. Üks tavaline kirst ja blank pattern. Ühesõnaga, te hakkate selles mõttes nagu loogikale pihta saama. Põhimõtteliselt kõik käib nende blank patternitega. Et midagi nagu väga keerulist nendes retseptides nagu esialgselt ei ole. Nii, aga siis meil on pattern chest. Paneme selle ka maha. Ja viimasena läheb meil vaja tool station. See on siis see Tinker's Constructi üks kõige olulisemaid osasid. Kuidas seda teha? Jällegi, lihtsalt oma crafting table ja blank pattern. Noh, ma ütlen, et retseptid ei ole keerulised, aga puitu kulub küll esialgselt võibolla palju, aga see tasub ennast kõik lõpuks ära. Nii, ja nüüd meil on selline hunnik asju siin. Ja nüüd ma saan aru küll, et esialgu võibolla on natukene nagu keeruline ja mida me siis selle hunniku asjadega teeme. Nagu juba öeldud, siis esialgu on need asjad, mis te ehitate, no nad ei ole nii head, ütleme nii. Nad on paremad kui näiesti tavalised asjad, aga nad ikkagi ei ole nii head. Ma võtsin natukene munakivi ja sellega me saame põhimõtteliselt alustada. Kõigepealt vaatame tool stationit. See nüüd avaneb selline aken ja siin on nüüd hunnikus tööriistu. Või erinevad relvi ja vibusi ja erinevad mõõgad ja saad siin panni teha, kui te tahate, millega saate asju lüüa. Aga põhimõtteliselt üks oluline, ütleme, et me tahame teha kirka. Me vajutame kirka peale ja siis me näeme, et meil on selle jaoks vaja 3 juppi. Ja kõik nad on erinevad. Selle jaoks on vaja pickaxe'd, ehk siis seda kirka tera. Selle jaoks on vaja tool bindingut, mis on põhimõtteliselt millega pulk siduda tera külge kinni ja meil on käepidend vaja. Olgu. Vaatame, kuidas me seda teha saame. Me läheme selle jaoks stencil table'isse. Ja me paneme nüüd blank patternid, mis me tegime. Ja nagu ma ütlesin, neid läheb tõenäoliselt nagu edaspidi rohkem vaja. Paneme need siia. Ja siis me hakkame vaikselt vaatama. Meil oli vaja tool roodi. Ja siis kui te tahate järgmist patternit, siis te vaatate siia. Aha, siis meil on vaja ka pickaxe head'i. Ja siis meil oli vaja tool bindingut vaja. Ja võtame selle tool bindingu ka siit. Nii, nüüd meil on olemas 3 nii-öelda patternit. Paneme need patternit siia kirstu. Las nad olla siin sees. Sellepärast, et nüüd hakkame me ehitama valmis juppi. Et seda kirkat siis valmis teha, me ehitame valmis need 3 juppi ja me teeme nad kõik kivist.
Aga selle jaoks avame me siis selle kirstu. Või selle, avame selle part builderi osa. Ja siis nagu näha, kuna see kirst on siin kõrval, siis kõik need patternid on siin ilusasti kõrval olemas, nii et te lihtsalt võtate, teeme kõigepealt kirka pea, kasutame siin kivi. Meil on valmis stone pickaxe, et meil on kirka pea olemas. Nii, siis me tahame teha ühe käepideme, paneme selle siia, paneme jälle kivi siia kõrvale ja me saame nüüd käepideme ja lisaks saame me stone shardi. Miks see nii on? On see, et teha käepidet, siis see maksab 0,5 materjali ja põhimõtteliselt see stone shard on 0,5 munakivi siis. Aga kuna tool binding, ehk siis see, millega kõik see kokku siduda, maksab samuti 0,5, siis me saame ilusasti selle stone shardi ära kasutada ja meil on nüüd kolm juppi olemas. Ja sellest kolmest jupist saame endale teha kirka. Me paneme nüüd selle siia, vajutame siia peale ja ehitame valmis tükkhaaval kirka. Ja siin on nüüd valmis kirka. Ja see vahva asi sellest tool stationiga on see, et sa saad oma kirkale nime panna, ükskõik, mis sa tahad. Paneme siia, ehitame selle märdile. See on märdile. Kui ma nüüd oskas kirjutada, see oleks päris hea. Nii. Nüüd on märdi kirka, me võtame selle kätte ja nüüd meil on see olemas. Miks on siis Tinkers Constructi ka esialgsed tööriistad natukene paremad kui need tavalised? On selle pärast, et ka kõige lihtsamatest materjalidest tehtud asjadel on mingisugune teatud enchantment, mingisugune teatud eriomadus. Näiteks kui ma teen kõik kivist, siis on, või kui ma teen ainult käepideme kivist, siis ta on stone bound, mis tähendab seda, et ta hakkab kivi lõhkuma kiiremini, mida rohkem katkise kirka on. Veel parem asi selle juures on see, et kui ta peaks, kuidas ma seda demonstreerida saan, paneme natukene munakivi maha, et kui see peaks nagu katkisemaks minema, see kasutus, siis ma saan selle kirka lihtsalt viia tool stationisse, minna paranduse peale, panna selle siia ja ma saan selle kirka täiesti ära parandada. Aga mis juhtub siis, kui ta läheb täitsa katki? Aga ta ei lähegi kunagi täiesti katki. Kui see roheline, nii-öelda, roheline kasutuskordade arv täiesti nulli jõuab, siis sul on see kirka ikkagi alles, aga see lihtsalt ei saa seda kasutada. Ta lihtsalt ei raju enam kivi. Aga ta on sul ikkagi alles ja sa pead ta panema lihtsalt tool stationisse ja panema sama materjali, millest põhimõtteliselt see pea tehtud on või see tera tehtud on ja siis sa saakid ära parandatud. Ja nii lihtne ongi. Ja nüüd märdil on kivist kirka, mida ta saab põhimõtteliselt igaviku parandada, nii kaua kui tal kivi on. Ja täpselt nii käib kõikide teiste tööriistade tegemine. Vaadake, mis teil selle jaoks vaja on. Siin on kõik asjad olemas täpselt. Kõik on kirjas ka, mis teil vaja on. Ehitage valmis võrdlemisi mitu seda blank patternit ja pange nad stencil tableisse ja siis otsige üles see pattern, mida teil reaalselt vaja läheb. Ma arvan, et ma tänases osas kaugemale ei lähe, kuigi see mood läheb väga, väga, väga palju kaugemale ja siin saab väga ägedeid asju lõpuks tegema hakata, siis see on nagu selline baas algus, see on nagu kõige algus. Ja kahjuks selle probleem on see, et kivist paremaid relvi põhimõtteliselt teha ei saa. Näiteks raua kasutamiseks peab olema selline sama suur must ehitis, nagu me külas tegime, mis on põhimõtteliselt suur ahi ja alles siis me saame hakata tegema nii-öelda rauast tööriistu, mida sa siis saad rauaga pidevalt parandada. Aga ma julgen oletada, et me ei saa rauast tööriistu teha puitlaudade peale. Saame küll kusjuures. Saame küll. Kõik need jupid, mis siin nüüd maas on, jäävad igavesti siia, välja arvatud siis see tool station. See tool station muutub ühel hetkel tool forgeks. Ja see on ainukene uuendus. Ja tool forge jaoks on vaja seert prikke, millest me räägime järgmises osas, ja on vaja 4 blokki rauda. Ehk siis 36 tükki rauda on vaja selle jaoks. Et selleni me jõuame ja see on selline kaugemas tulevikus, aga põhimõtteliselt tool forge on see, mille poole te nagu püüdlete. Ja eelmises osas jäi ütlemata see, et kui te nüüd lähete kaevandama, nagu mina ja Märt tegime vahepeal kahe episoodi vahel, siis ärge mitte mingil juhul kõike ressursse, kõiki oore, ehk siis iron oori ja kõike asju, mis te saate, ärge kindlasti neid kõike nii-öelda ahju pistke. Sellepärast, et iga oori eest, mis te ahju panete, saate te ühe ingoti tagasi, ühe nii-öelda rauatükki tagasi. Aga kui me nüüd selle sama moodi selle Tinkers Constructiga nüüd natukene edasi ja kaugemale läheme,
siis saate te iga oori eest saate te kaks ressurssi tagasi. Nii et te tuubeldate efektiivselt kõik oma kaevandatud asja. Nii et, et põhimõtteliselt sulatage üles enda ahjudes ainult häda vajalik, mis teile vaja on. Nii palju kui vaja on ja ärge niisama ahju midagi jätke, sest te lihtsalt raiskate niimoodi ressursse. Ja. Aga põhimõtteliselt see on Tinkers Constructi algus. Ma ehitan endale ka mingisuguse kirka laadse asja valmis ja siis me saame natuks aja pärast sellega edasi tegutseda. Jah. Mida me siis posti vaatame? Nüüd äkki meil on tasu tund. No aga vaata, jumala eest praegu. Ma ei usu, et praegu on. No jumala eest, ma ei usu, et praegu on, aga lasta olla. No jah, see... Jah, sul skelet on selle väga. Ja otse ees ja igal pool, jah. Nii, yeah. Päästetud. Nii. Vaata siis sisse. Ei ole midagi, jah. On küll. Kuule, pole paha. Pole, see on kaks stäkki puit, pool stäkki vaskeve. Uh-huh. Ma jätan selle kirja sulle. Kiri, peale kirjaga tasu. Kiri ütleb. Tõli siis. Ma olin juba kõik valmis. Vabandust. Kiri ütleb. Olümpia on teile väga tänulik. Nagu lubatud, saate ka vastavalt tasustatud. Vaadake aega ajalt oma postkasti. Kui meil on vaja abi, võtame teiega uuesti ühendust. Veel kord, aitäh! Okei, ma võtan nagu poolenisti, võtan oma sõnad tagasi selles mõttes. Sest, et meid ei lastud õhku. Meid ei lastud õhku. Tasu ja olge mausad, nagu me kulutasime vist 5 minutit selle peale, et me kõnnime külla ja võtame ära suvalisi kirve ja siia ei ole midagi halba juhtunud. See ei tähenda ikkagi, et ma skeptiline ei oleks. See, et praegu midagi halba ei juhtunud, ei tähenda, et võibolla edaspidi ei juhtu. Uh-huh. Aga ma pean ütlema, et tasu oli küll päris korralik. Ja? Kas see missiooni ülesande raamat on sinu peas? Panne see siia kappi. Aga paneme kogu kõik need asjad paneme siia näiteks või? No, igaks juhus. Kuule, aga jah, tundub päris mõistlik. Tasu on hea, Tinkers Constructiga on algus tehtud, ma hea meelega selgitan seda järgmise episoodis edasi ja lähme natuke kaugemale, kõrgemale ja võimsamaks. Timi, aga seniks asi, mida me ei ole siiamaani öelnud, nüüd ma ütlen, like ja subscribe. Meile väga meeldiks. Jah, mulle uusselt meeldib. Iielt meeldib. Mul hakkab nii hea meel alati, kui ma vaatan YouTube'i lehekülge ja midagi on muutunud. Kirjutage ka meile, joonistage ka meile. Pange kommentaariumisse, me vastame põhimõtteliselt kogu aeg. Ja Facebooki leht on ka olemas Mastercraft videos, et kui tahate seal natukene ringi vaadata, siis võib saab sealt ka infot. Jah. Tšau. Tšau.